В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Республикадин кьил Сергей Меликова Россиядин Федерациядин Президентдин тапшуругъдалди агьалияр кьабулна. Хейлин суалар республикадин кьилиз дагъустанвийрин патай рекьер туькӀуьрунин патахъай тир. Семендер посёлокда яшамиш жезвай Рустам Хозбабова Пирамидальный куьчеда яшамиш жезвай агьалийрин тӀварцӀелай автомобилрин рехъ туькӀуьрунин теклиф гваз атанвай. Вад йис идалай вилик лагьай тир, и куьче 2019-20 лагьай йисарин ремонтдин кӀвалахар тухудай куьчейрик кутунва лагьана. Ахпа и вахтар дегишарна, 2020-2021 лагьай йисарал хъивегьна. Амма и планарни кьилиз акъатнач. И месэладин патахъай Сергей Меликова шегьердин мэр Салман Дадаеваз лагьана: муниципалитетдин бюджетдик тади гьалда дегишвилер кухтун герек я. Алай йисан июндин вацрал кьван проектно-сметный документация туькӀуьрна куьтягьа. Герек зулуз и куьчедин ремонтдин кӀвалахар куьтягьдайвал, лагьана Сергей Меликова. Шегьердин кьили вичин патай гаф гана хьи, 2022 лагьай йисан октябрдалди Семендердин рекьерин ремонтдин кӀвалахар куьтягьда. Обода — Горткапо автомобилдин рекьин капитальный ремонт кьиле тухуз куьмек гунин теклиф гваз атана Хунзахъ райондин и хуьрерин агьалияр. Абурун тӀварцӀелай чкадин агьали Умар Дибирдаев рахана. 5 километрдин яргъивал алай рекьи неинки 1300 кас яшамиш жезвай чкадин хуьрерин арада алакъа хуьзва, им гьакӀ туризм вилик тухудай мумкинвал гудай рехъни я. Гравий вегьенвай республикадин дережа авай и рехъ Грозный — Ботлих — Хунзахъ — Аракандин майдан рекьихъ агатзава ва и хуьрер Хунзахъ райондин центрдихъ галаз алакъалу ийизва. Транспортдин ва рекьерин майишатдин министр Жамбулат Салавова къейд авурвал, Дагъустан Республикадин муниципалитетрин ва чкайрин дережа авай рекьер вилик тухунин Дагъустан Республикадин госпрограммадин сергьятра аваз, 2023 лагьай йисуз и рекьин участкадин проектно-сметный документация туькӀуьрна, асфальт тунин планар ава. Вичин патай Сергей Меликова пулунин такьатар жагъурна, проект алай йисуз гьазурунин тапшуругъ гана. Чна Хунзахъ райондиз Расул Гьамзатован 100 йисан юбилейдиз пишкеш гьазурда ва 2023 лагьай йисуз рекьин ремонт авунин кӀвалахар куьтягьда, лагьана республикадин кьили. Региондин кьил Сергей Меликов 22 лагьай мартдиз федеральный казначействодин руководителдин заместитель Эли Исаевахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Себебни Дагъустан Республикада авай федеральный казначействодин руководителвиле Абдулпатах Амирханов хкягъун тир. Зун шад я куьн Дагъустандиз мугьман хьунал. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава квез республика финансово-экономический рекьяй вилик тухуниз куьмек гунай. И кар иллаки эхиримжи кьве гьафтеда уьлкведин экономикадин гьалар дурумлу авунин къарар кьабулзавай вахтунда важиблу я. Идалай гъейрини чна вири рекьерай кадрайрин кӀвалах мягькемарна кӀанзава. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Россиядин финансрин министр Герман Антонович Силуановаз, федеральный казначействодин руководстводиз, квез, са шумудра Дагъустандиз атана ина авай гьаларин гъавурда авай Абдулпатах Гьажиеван тереф хуьналди, къейдна Сергей Меликова. Региондин кьили къейд авурвал, Абдулпатах Амирханова цӀийи къуллугъдал республикадин вилик квай лап чӀехи месэлаяр гьялунин кӀвалахра иштираквал давамарда. Зун умудлу я, мукьвал вахтара чаз республика вилик тухунин карда санал тухузвай кӀвалахдин хъсан нетижаяр аквада, къейдна Сергей Меликова. Элли Исаева вичин нубатда хабар гана хьи, Абдулпатах Амирханов и къуллугъдал хуьнин тереф Россиядин финансрин министерстводи ва федеральный казначействоди ва вири тайин тир къуллугъри хвенва. Къенин йикъалай Дагъустандин чиновник вичин кӀвалахдик экечӀда. Къе Абдулпатах Гьажиевича цӀийиз тир везифаяр хиве аваз, республикадин чӀехи проектар кьилиз акъудиз куьмекда. ГьакӀ, контролдик квайбуруз пулунин такьатар агакьардайла, тахсиркарвилер арадай акъудиз къуватар эцигда. Санал кӀвалахуни республикадиз проектар кьилиз акъудунин карда чӀехи дережадиз экъечӀдай мумкинвал гуда, лагьана Элли Исаева. Идалай вилик региондин кьили Абдулпатах Амирхановаз Дагъустан Республикадин вилик лайихлувилера орден гана. Абдулпатах Амирханова вичи тухузвай кӀвалахдиз чӀехи къимет гунай ва ийизвай ихтибарвиляй чухсагъул лагьана. Зун гьина хьайитӀани, дагъустанвийрин агьваллувал хкажун патал за зегьмет чӀугвада, къейдна Абдулпатах Амирханова. Гьа и юкъуз Абдулпатах Амирханов Дагъустан Республикада авай федеральный казначействодин коллективдихъ галаз танишарна. Россиядин Федерациядин гьукуматди регионриз санкцийрин шартӀара куьмек яз 40 миллиард манат пул рекье твада. Идакай Дагъустан патал 400 миллион манат чара ийида. ТӀакьатрин кьилин пай кӀвалахдилай алудунин къурхулувал авай, гьакӀни цӀийи кӀвалах жагъуриз зегьметдин биржада регистрация авунвай гражданар патал вахтуналди кӀвалахдай чкаяр тешкилуниз харжда. Пул гьакӀни промышленный карханайрин сотрудникриз пешекарвилин чирвилер гудай, я туш абуруз алава образование гудай программаяр кьилиз акъудуниз харжда. Амукьай такьатар коммерциядин тушир организацийриз гудай грантар патал харжда. Дагъустандин кьил Сергей Меликова вич Каспийскда хьайи йикъан нетижада шегьер комплексныйдаказ вилик тухунин месэлайриз талукь совещание кьиле тухвана. Совещаниедин сергьятра алай йисан февралдиз Россиядин Федерациядин гьукуматдин председателдин заместитель Александр Новака гайи тапшуругъар гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа килигна. Совещаниедал гьакӀни Каспийск шегьер дурумлудаказ вилик тухун патал шартӀар тешкилунин месэладизни килигна. Дагъустандин кьили къейдна хьи, Каспийск шегьерди гъилевай 2022 лагьай йисуз вичин юбилей къейдзава. Идахъ галаз алакъалу яз и гуьрчег шегьер вилик тухудай рекьер жагъурун ва къарар кьабулун лазим я. Каспийскдин инфраструктура, шегьердин территория вилик тухудай рекьер алатай йисуз тайинарнай, алай вахтунда гележегда хъийидай кӀвалахар тайинарна кӀанда. Сергей Меликова къейд авурвал, Каспийск территорияр комплексныйдаказ вилик тухудай программа кьилиз акъудун патал теклифнавай майданрикай сад я. Россиядин Федерациядин оборонадин министрдин заместитель, генерал-полковник Юнусбек Евкурова Махачкъалада гвардиядин старший лейтенант Нурмегьамед Гьажимегьамедован диде-бубадив ва адан хендедедив Россиядин игитдин гъед вахкана. На его примере тысячи молодых ребят и юнармейцы, которые здесь сидят, и другие молодые ребята, не только дагестанцы, по всей России, на его примере будут выбирать профессию, самую нужную, важную, мужественную профессию Родину защищать. Хочу вам всем сказать, и вам, в вашем лице, всем дагестанцам, от имени министра обороны, спасибо за такого сына. Нурмегьамед Гьажимегьамедоваз Россиядин игит лагьай тӀвар Россиядин Президент Владимир Путинан къарардалди 2022 лагьай йисан 3 лагьай мартдиз ганай. Украинада спецоперация башламишай лап гьа сифте йикъара Нурмегьамед Гьажимегьамедов десантдин штурмовой бригададик кваз махсус задание кьилиз акъудун патал далу патаз ракъурнай. Къуватриз хейлин артух неонацистрин гьалкъада гьатай ада хер хьанватӀани, эхирдалди женг тухвана, амукьай гранатдалди ада вичи вич ва ам кьаз алахъзавай неонацистар хъиткьинарна. Адан игитвиликай Дагъустандин кьил Сергей Меликова икӀ лугьузва. Пройдут годы, может быть, даже столетия, но мужество офицера, героя Российской Федерации Гаджимагомедова Нурмагомеда Энгельсовича останется в памяти нашего народа. И он, как писал в своих стихах, ощутив свободу орла, будет парить над горами. Вечная память вашему мужу, сыну, брату и вечная слава нашему герою, настоящему воину-десантнику. РикӀ дертлу, гьа са вахтунда такабурлу гьиссерив ацӀанвай игитдин диде Сапижат Мазаевадини вичин хцикай чими келимаяр лагьана. Где-то внутри, наверное, гордость со скорбью, с болью. Это боль невосполнимая. Ну и, наверное, гордость за сына. Хотя не могу сказать, что именно сегодняшним днём я горжусь. Гордилась всегда. Он был таким, что можно было им всем с первого класса гордиться. Дагъустандин пата Госдумада «Единая Россия» партиядин депутатри ДНР-дай ва ЛНР-дай катуниз мажбур хьайибуруз куьмек яз 700 агъзур манат пул рекье туна. И такьатар сифте нубатда герек къвезвай шейэр къачун патал харжда. Чпин кӀвалер гадарна, катуниз мажбур хьайи инсанриз куьмек гуник Дагъустандин Халкьдин Собраниядин депутатарни экечӀна. Абуру мергьяметлувилин фондуниз чпин са йикъан пул яна. «Единая Россия» партиядин региональный отделениядин секретардин заместитель Мегьамед Мегьамедован гафаралди, Дагъустанда мергьяметлувилин куьмек гунин кӀвалахар давам жезва. Алай вахтунда сад тир мергьяметлувилин центрдиз рекье тун патал шегьеррин ва районрин патай мергьяметлувилин куьмек кӀватӀзава, къейдна Мегьамед Мегьамедова. РикӀел хкин, «Единая Россия» партиядин Дагъустандин отделениядин секретарь Сергей Меликован тапшуругъдалди региональный отделенияди Ростовский ва Новгородский областра, Крым Республикада, вахтуналди акъвазнавай Луганский ва Донецкий халкьдин республикайрай катуниз мажбур хьайибур патал мергьяметлувилин парар рекье твазва. Гьелелиг 150 тонн мергьяметлувилин куьмек ракъурнава. «Единая Россия» партиядин Каспийскдин чкадин отделениядин секретарь Абдулвагьид Жаватован руководстводик кваз Каспийскдай Ростовдиз им пуд лагьай сеферда мергьяметлувилин куьмек рекье туна. 21 лагьай мартдиз 15 тонндилай виниз недай-хъвадай суьрсет авай машин Донецкий ва Луганский халкьдин республикайра катуниз мажбур хьанвай инсанриз куьмек яз Каспийскдай Ростовдиз рекье гьатна. И гъилера куьмек яз рекье твазвай шейэр Ростовский областдин гьукуматдин заявкадалди тешкилна. Кьилин фикир катуниз мажбур хьайи инсанрин игьтияжриз килигна, абуру чпи хкягъай шейэриз гана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна. Фазу Алиева. Дидедин насигьатар рушаз. Вун къе, чан руш, физва чарадан кӀвализ, чарадан кӀвал ухшар язва уьлкведиз, уьмуьр физвай табидаказ къайдадиз, муьтӀуьгъни яз вичин гьахъдиз, къанундиз. Варарин вилик тура жуван назвилер, ая абурун хесетриз на гьуьрметар. Эгер кьецӀи ятӀа, абурун хьухь кӀвачер, буьркьуь ятӀа, жува гьалда айнаяр. Ихтибарда вал къул кӀвалин эхиримжи югъ амай кьван, курай ама экв хьиз вилин, курай рикӀ хьиз кӀанидан. Алакь кутаз чӀехи цӀаяр, цӀерекдилай са гъвечӀи, гъуьруькайни са мекевай фан харачраз чӀехи. Вун къе, чан руш, физва чарадан кӀвализ, варарилай рекье физвай гьар саниз, дикъетдивди килигиз хьухь вун чилиз, фикир ая ийизвай гьар камуниз. Ширин гафар жеда чими нурар хьиз, рахадайла рахух верцӀи мецелди. Гафарни мад жеда залан фурар хьиз, татугай гаф тахьурай гьич сивел ви. Вун къе, чан руш, физва кӀвализ чарадан, ам ви рикӀиз хайи хьурай гьар къалай. Вуч затӀ вилик атайтӀани чарадан, экуь рагъни, ам ширин ваз вирт хьурай. Сиве сив тваз, на гьуьжетар ийимир, бедбахтвал я эхир кьил а гьуьжетрин. Гьич са гелни таз тахьуй жуван хъилен, на ам циз вегь, цӀурурай тӀвар хьиз кьелен. Вун къе, чан руш, физва чарадан кӀвализ, вилер жеда вал кьуд патай килигиз. Вун зи бегьер, вун я, бала, зи суьрет, ваз килигна гуда дидедиз къимет. Абурун юкьва жуванди хьухь акахьна, итимдизни вун вафалу паб хьана. Уях хьухь вун, аскерди хьиз лагьана, килиг, шумуд инсан ава элкъвена.